May the day come when we do not discard those who are of little use to us. זמן אשר בו כבר לא בא בחשבון ההתעלמות מהזולת. E la politica si basi sul dialogo. 当宗教在兄弟姐妹之间建立和平与和谐的道路时， em que triunfe a fraternidade universal e a paz social. وقتما تتحقق التزامات البابا فرانسيس والإمام الأكبر أحمد الطيب كما قال قداسته في الرسالة العامة Fratelli Tutti. En ese momento nos abriremos más a las otras culturas. Wir werden denen in die Augen schauen, die wir jetzt noch ignorieren. Et nous penserons à leur dignité au lieu de les juger. Let's work together every day to make that day come. 4th of February, International Day of Human Fraternity.